Järgnevalt vaatame, millise põneva kuue võivad saada vanad 80. aastate mööblitükid. Sisekujundaja Marilis Raudjärv andis põnevad ideed, mis meistrimees Argo teostas. Mis seisus see mööbel oli, kui sinu kätte jõudis? Paraku on väga palju nendest mööblitükkidest veekahjustustega, niiskuse kahjustustega, mis siis eraldab spoonid, liited tulevad lahti, toolidel eriti tappide probleem, logisevad siit, logisevad sealt. Mida sa ettevõtte kavatsed? Plaaniksin säilitada sellest mööblist nii palju kui võimalik, parandada, liimida ja nii edasi, et ikkagi jääks see mööblitükk sellisena, nagu ta on kunagi vabrikust välja tulnud. Kuidas sellise tooli remont peaks siis käima? Üldiselt ikkagi peaks selle tooli tappidest lahti võtma ja uuesti kokku liimima, sellepärast et kõik igasugused muud viisid ja variantid toolide parandamiseks ei ole väga otstarbekad, ehk siis kruvi või nael sisse lüüa, see võib-olla parandab korraks selle probleemi. Osad toolid olid ju tekstiiliga, mis sellest sai? Tekstiil on üks osadest, mis kindlasti ajapikku kulub, määrdub. Ja kuna juttu oli siis sellest, et me katsume teha selle mööbli vett ülgavaks, siis kõik riidest osad peavad minema. Mis materjalist see lauaplaat on? Nagu kõik see mööbel 80-ndatest on, enamus on saepuruplaat, nii et nii kahju, kui see ka ei ole. Siin laual oli ju polesterlakk. No ta tegelikult on, jah. Ta on lihtida mürgine ja nii edasi. Spooni säilitamist siin vaja ei olnud, et seda parandada. Nii et ma kasutasin autopahtlit, mis siis ühtlasi peaks olema ka veekindel. Õues võib ta kergelt ära karestada liivavaberiga ja siis uuesti lakk peale kanda siia. Paadilakk või siis õlibaasil värv. Vesivärvid kahjuks ei sobi väga hästi selleks, kuna nad ei nakku polesterlakiga. Milline see protsess peaks olema ja milliseid viimistustooteid peaks kasutama? Erinevad pahtlid. Üks on siis veebaasil pahtel, mis sobib väga hästi kodustes tingimustes pahteldamiseks, aga ta ei sobi nii-öelda paksude ja sügavate suurte aukude täitmiseks, sellepärast et siis peaks seda tegema mitu korda. Kuna ta kuivamisel praguneb ja üldse nii-öelda ei taha hästi kuivada. Augud kuni 2-3 millimeetrit on täiesti parandatavad, aga suuremate aukude jaoks on polüesterpahtlid, ehk siis autopahtel, mis on kahekomponendiline ja olenemata paksusest ja laiusest ja suurusest, ta kuivab ära. Nii et antud projekti raames siis me kasutame veekindlaid õlibaasil lakke, värve, ehk siis mis peaksid muutma need mööblidetailid oluliselt vett hülgavaks. Ehk siis on okei, kui see ka jääb õue mõneks ajaks seisma ja viht peale sajab, nii et ei tohiks teda midagi juhtuda. Sellist mööblit on veel päris paljudes kodudes vedelemas ja kes soovib, saab ise järgi proovida. Kuid kes tahab kindlat kvaliteeti, siis miks mitte pöörduda Argo poole?